Amanah Abon, nyang bék peudong beuneung basah. Nyan geutanyoe watée geupeugah nyan, taleuem watée laén. Surah peudong beuneung basah kiban. Tajak peugah huköm meunurot geutanyoe, bék an tapeu-muphom ureuëng awam aneuëk teuh hai patéh. Nyan dukoh rupa. Jadi, peugét dayah wajéb krôk ôk. Peugét dayah hareuem sôk siluweue. Ha, bék. Asai ureuëng item beuet. Meulôn biji asai item beuet. Ha? Ilôn hana siluweue kaduek hinan, kadeungoe. Keu gita laju. Nyan ban surah Abon nyoe. Jadi, arah terapkan ilmu menurut Abon, bagaimana saja, yang penting ilmu nyan beuilop. Hingga hana saléh ka keuta, san-san, oh, tapelajari haba Abon, hana seumayang biji asai item beuet. Singoh watée ka na iéleumé, ka iteupeue, ikata keudroe. Yang penting beuet, soe göt, gara-gara hana seumayang, han tapeubuet, sampai ngon maté hana seumayang, nyang geubalek. Kan göt tapeubuet, sadar singoh, ikata seumayang nyan, maté ka seulamat. Nyan ban. Uroe jih, ikamoe luweue li pih jeuet, panyang ôk pih jeuet. Dumpeue jeuet, jeuet, hai beuet. Makanya amanah Abon Nabi, beuet keu laju, beuet keu laju, beuet keu laju. Nyan tapi ka payoh. Na cara keudroe. Ka jeuet nyan. إن الله وملائكته يصلون